nagsimula aming pangarap, kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan, pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan, paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay, kayo ang nagbigay. Di ba'y at ganda ng pagkakaisa, lahat tutugunan, kami ang inyong kanlungan. Kasureko dos, simbolo ng galing at husay, di magtatapos, pagganda, pagtulad ng buhay. Kahit na, kahit pa, ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, di magtatapos. pangakong Kasureko dos. Liwanag ang hatid sa inyo, serbisyo sa 10 distrito, sa Kasureko dos. Ako, ika, kita, gabos, ang pagdiribanan, dedikasyon na di mapapantayan. Kasureko dos, simbolo ng galing at husay, di magtatapos, pagganda, pagkulad ng buhay. Kahit na, kahit pa, ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo Para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, hindi magtatapos. Ayos, ika, ako, dos. Isyo, iwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap, kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan, pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan,
pagalang sa isa't isa. Yan ang aming gabay, ang aming tagumpay. Kasureco 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo ng kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required.
Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Casureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casureco 2, serving better for you. Casureco 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid din poco mas o menos 50% kan konsumo ng kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Casureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man an man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sain napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente nin huli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinakban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Casureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2.
Kasureco 2 Tipid Tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ay pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Ng galing at husay, di magtatapos. Pagganda, pagkulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo para sa tao. Ang serbisyong tuloy-tuloy, hindi magtatapos. Ayos ika, ako, kita, gabos. Pamilyang Kasureco 2. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao. Diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay. Sa takbo ng buhay, kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan. Pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan. Paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay. Kayo ang nagbigay. Di ba'y ganda ng pagkakaisa? Lahat tutugunan, Kami ang inyong kanlungan. Kasureco 2, simbolo ng galing at husay. Di magtatapos. Pagganda, pagtulad ng buhay. kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo Para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, di magtatapos. pangakong Kasureco 2. Liwanag ang hatid sa inyo, serbisyo sa 10 distrito, sa Kasureco 2. Ako, ika, kita, gabos, ang pagdiribanan. Dedikasyon na di mapapantayan. Kasureco 2, simbolo ng galing at husay. Di magtatapos. Pagganda, pagkulad ng
serbisyo. Diyos maray na aga mga kasama sa Indugabos. Diyan nagsimula First Friday po kan bulan kan Pebrero pizza 2 February 2 na ngayon taon 2024. at sisikat mababa. Mga kasama digdi po sa DWNX katuwang po kan Kasura Kudos sa tuyang mga pag-iriba. Lagi Ngayon dyan si Radyoman Ray Gomez sa lado technical. Ako man po ang ma-assist kan Black Time program kan Kasura Kudo. nagalingan Ang satuyang kooperatiba sa radyo, ako po si Radyoman Manny Basa. ang kaus And syempre, sa lado kan Kasura Kudos niya po duman, ng loob ang IMG yung maa na-assist man sa lado po kan Kasureko ang sa indang anchorman, yan ang spokesman, ay ang aming ang public information officer kan Kasureko 2, Mr. Rener Pupa Bukay. Maray na aga, tabi, sir. Yan, good morning Tabi Radyoman Manny. Asin sa gabos po na nag-aantabay ko niya ng pagkaaga sa programa ang Satong Kooperatiba sa radyo. Yan, first Friday, kang Pebrero 2024. Yan, magsimba, si mga member consumer owners na. Mas magayon ko taon sa hinulid, Kalabanga. Iyo. Pag first Friday baga, dinadayo yan Tabi Radyoman Manny. Ining hinulid yan sa Kalabanga na aram ko si mga riders pero medyo nagjajaran biberesita. Iyo. Sana si grupo man kang mga naka-inmax grupo rin do Tabi Radyoman Manny Mga dalak watseros. yan makabisita man dyan sa May Pero- araman akong may NMAX garo oo. mapirma na lang bilang member Inside daw yan pero dahil ko kaya pinarayo bagyo dahil ko kaya adjustable kami so kaya lang kaya lang hindi lang garo sa may upper barangay kang nagang kaya pwede man kaya lang si mga polls dyan ang dudurumanan iyo tama so, man yan first Friday magsimba kita ngunya na aldaw ni ini igwang misa idi sa Kasureko 2 si mga hararaning mga barangay napalibot kan sa tuyang kooperatiba idi sa barangay dito sa Renaga City main office po ang Kasureko 2 pwede kitang mag-attender mo ning misa siguro mga pasado mga alas 10 o 9:30 baka ma-start na po ang misa. Diyan po yan sa Kasureko Opo. Nag-iimbitar kita bukas man po yan sa Gabos daw bakong member consumer owners kung harani po sa opisina may oras po kamo. Si mga nagbabarayad nga may nahihiling ako nagisimba man pag na-timingan na may misa igdi sa tuyang kooperatiba. Iyo, i-challenge taan mga konsumidor, mga paraantabay na matender dyan na ipangadji man ang management, sagkod ang board kan Kasureko 2 at karig maging magaya-gayaan padalagan tangon niya na taon 2024. Yan, tama po yan Tabi Radyoman Manny. Yan, speaking of board, nabanggitan mo naman lang Tabi Radyoman Manny. At yan, makakaulay ta ang mahigustang board president ng Kasureko 2. Traitang apudan, mananungod po sa bisita sa tuyang NEA administrator igdi sa Kasureko 2. Kasuod ba po yan nangyari? And siguro mahaputa ang sa tuyang board president na si Director John Paul Santa Ana mananungod po duman sa napag-urulayan kasuod Tabi Radyoman Manny aramtan nakulong pong mga programa ang sa tuyang national government syempre under po yan ang National Electrification Administration sa implementation po lalo na itong programa mananungod sa electrification program Tabi Radyoman Manny. Yan, siguro makontakta Tabi Radyoman Manny si Director John Paul Santa Ana sa tuyang board president. After lang siguro kaining sa tuyang mga updates mananungod po sa tuyang kooperatiba. Iyo, sagod ang accomplishment kanakaaging simana Tabi kasamang Rener para ma-update ang publiko. Opo, yan.
Pero bago po yan, may mga naghaharapot na sa Satuya. At yan po, dagos itong power interruption. Diyan sa may Kararayan, Balatas Road. Ito bagang papahiwas ng tinampo dyan tabi Radyoman Mani. Igo kay dyan ng acacia tree na puputulon po kay ning Enro. Katuwang po ang LGU Naga, si maintenance po ninda. And naghagad po ng asistensya sa Casureco 2 kung pwede po dang ma-isolate mo na i-supply kang kuryente o mapundo mo na i-supply kang kuryente dyan sa may kalabaan kay ining Balatas hanggang Kararayan na delikado kaya duman sa maputol kaya itong kahoy tigihiling tangan isi kahoy na akasya ni talagang dakula tabi Radyoman Mani delikado kung dito pupundohan ang supply kang kuryente. Alas 10 po yan, madali na, pirang minuto na lang, na 17 minutes na lang bago po pundohan ang kuryente dyan sa Kararayan. Ang apektado lang kayan, Balatas and Kararayan. Yan doang barangay na yan. Alas 10 po, mawara ang kuryente hanggang alas 11. Bali, sarang oras man lang. Dikit na, tios-tios lang. Ang importante, mayo pong magsakripisyo ng buhay o madisgrasya kasi implementation po kaya itong cutting of acacia tree dyan sa may barangay Kararayan, Naga City. And subago man, nawaran man kuryente ining area kang Milaor, ining barangay San Antonio, may Daso, Kapuklasan, may Katmon, Kabugaw, Banwaan kang Milaor, and sa Minalabak area, ining portion kang Sitio Baras, dyan sa barangay Taririk, Milaor. Ang rason po kayan, nagkaigwa ng installation, magkakaigwa ng installation ng recloser, and syempre, kabali na po dyan itong task force kang clearing of lines, tabi Radyoman Mani. Iyo po yan, naka-schedule tangon yan, na power interruption, kunyan na daw na ini. And kung igwaman po, na nawara ng kuryente, na mayo po sa naka-schedule ta, ngunyan na daw na ini, naglalaog po yan duman sa Satuyang unscheduled power interruption, pwede po kitang mag-report sa gabos na mga area offices kan Satuyang Kooperatiba para at least marespondihan po si problema sa ngaran po ng kuryente. Yan, kang sa maabot man pala na February 8, 2024, Thursday po yan, may schedule po ang NGCP dyan sa 20 MBA sa Pili, Barangay Anayan Pili, na kung saan 8 AM to 5 PM po ang katala na pagwara kang kuryente. Apektado po itong Satuyang 20 MBA power transformer na yaon din sa Barangay Anayan kang Banwaan kang Pili. Ang rason po ka NGCP kayan, ENOT, nagkaigwan ng request, ining Bicol Biomass Energy Corporation, magkakaigwasin din ng replacement kaya itong sa endang insulators, yung mga insulator ninda sa endang 69 kV line, tapping point structured. Pandua, magkakaigwa mo po ang NGCP ng maintenance kaya ng Naga substation along Naga Lagunoy 69 kV line. Yan, yun po yan ang rason. Ang affected areas, feeder 21, Pili area, ining San Roque, New San Roque, Old San Roque, Pawili, San Agustin, San Antonio, San Isidro, portion kang San Jose, San Juan, San Vicente, Santiago, Poblacion, Bagong Sirang, Binubong, and Tagbong. Feeder 22, Pili area man po Giraray, Anayan, Sagrada, Himaaw, La Purisima, De Rosario Curi, Santo Niño, Binanwaanan, part kang San Agustin, part kang San Jose, and Sagurong, ready po dyan sa may Polytrade. Minalabak area, Mataorok, Manapao, Katanusan, Sagrada Familia, San Jose, Baliwag Viejo, Magadap, Taririk, in Sitio Bingkay. Iyo po yan si pambihira. Nakahabol ka pa. Nakahabol pa. Naghahabol ang Satuyang sipon, pero madali lang tag-init. Lipot naman kang panahon kang mga nakaaging aldaw.
Yan, iyo po yan si makaka-experiensya ng 8 a.m. to 5 p.m. na power interruption sa maabot pong February 8, 2024 courtesy kang National Grid Corporation of the Philippines. Yan, pambira man ining sipon na ngunyan lagi ni ta. Yeah, malipot yan, kaya malipot pa ano? Malipot iyo. I-enjoy ta. Bako ang sipon ha. Nagkaaging aldaw baga nag-init lang. Bako ang sipon ang i-enjoy ang lipot kan panahon. Kala ko yung sipon. Yan, okay. Yun po yan si mga naka-schedule na power interruption courtesy ka NGCP. Yan, kaya magandam kita sa maabot na February 8. Pero February 9, ano yan, holiday? Chinese New Year. May declaration na? Mayo pa man ako nababasa. Chinese New Year ba yan? Pero may man yan, taon-taon. Oo. Sige. Baga yung laog yan. Ano. Yan. Ang tabayanan giraray. Kung announcement kita, mananungod sa koleksyon. Ano po? Kung bukas kita. Selling ko bukas yan eh. Ang tatawang koleksyon. Kung sakali man na holiday. Kung i-declare po yan na holiday. Sa maabot na February 9. 2024. Kung Mayo, dyan sa kuyan, Bayadan Center, ano? Kaya po, yan. Ipahabol tayo na dyan. Sige. Tabi radyo. Sige. Ilaog ta na lugod. Sa, ano? Sige. Maduman sa? Mabarayad na may tada pa kan, ano? Sweldo. Yun. Nagsweldo na. Kuyan, baga. Pitsados pa lang. May tada Uy, pa. ang January kaya, garo halo yun, ano? Halo yun. Halo yun ang tapos bulan na January. Si pagmati kang ibang mga member consumer owners. Halo yun na maray ang bulan na January. Kasi Udma, may mga nahiling kitang mga post baga, ano? Salamat at natapos manggiraray si bulan na January. Siguro nasanay kang nakaaging December 2023 ano si sa tuyang mga member consumer owners na dakol po si bakasyon tabi radyo man mani. Ako nga ni nagpasalamat man ta natapos manggiraray. Uy, si birthday mo. Belated happy birthday. Thank you. Oy, sa gabos na nagbati naday ko na reply. Salamat, mabalos po sa Endo Gabos. Iyo, si mga nagregalo, baka gusto mong pasalamatan, kasi maregalo pa lang. Pwede pa maghabol, hapit sa dus pa lang yan. Iyo. Ay, dahil naman, pa nakalapas na bagada, ang regalo, oral daw man yan, maski ba kung birthday. Basta mula sa puso, alis sa puso. Garo man lang itong Christmas, aral daw ang Christmas. Yan. Okay po, sa tuyang schedule kan sa tuyang pagbasa ng mga metro. Ngunyan po na first week ang Pebrero 2024 nang papanagos po sa tuyang follow-up reading. Taigwa pong mga metrong di po nabasa. Gusto sabihon, duwang bagay lang yan. Pwedeng nalihisan po kamo or nagkaigwa ng problema itong pag-access sa indong metro. Igo kayang mga metro pa kita tabi radyo man mani na minsan nasa laog pa kang kudal, may kudal si harong, yaon duman sa laog o kaya kang panahon mayong kudal nagpakudal na di nakakalaog si meter reader ta yan. Although may mga programa man si Kasoreco to kaya natigluluwas na po yan duman sa mga poste kang kuryente para accessible si mga metro. Pero itong mga day pa po na iluluwas yan, minsan nagkakaigo kita ng problema dyan. Kaya minsan nakakalampas kita duman sa original schedule. Yun na po yan si mga follow-up reading na ginigibo po ngunyan kan sa tuyang mga meter readers. Yan. Hanggang po yan, siguro by next week, igawa pa kita mga follow-up reading. And nagpapadagos man po itong sa tuyang pagbasa kang itong pagsagibo, massive disconnection. Duman sa may mga areas na tabi radyon man ni nagkakapirang bulan. Kaya di na kita maghalat na maputulan, makabali po duman sa mapuputulan. Ngunya na maarabot ng mga aldaw, kaya magsettle na po kita kan sa tuyang mga babayadan sa kuryente. Kung sakali man nagpo-problema kita dahil dahil po sapat itong sa tuyang pambayad, pwede man kita kayo makinegotiate duman sa tuyang mga collection heads
sa gabos ng mga collection offices kan sa tuyang kooperatiba. Yan. Correct. Kasamang Riner, sige, accomplishment siguro isusunod na lang after kan interview. Sige po. Kay Director, tulos na konekta, madaling apudan, madaling dulukon. Yaon po dyan si Director John Paul Santa Ana. Tabi, kasamang Riner, ihapot na lang so pagbisita kan sarong opisyal, baka i-introduce mo tabi ang satuyang board president. Yan, makakaibanan na po niya na pagkaaga ang satuyang mabuot asin mahigos na board president kang Casureco 2, ano, from Calabanga District. Ano, ang vlogger na, ano, nagsisikat. Wow. Dadakol ang mga followers, ano, ni Chip Tanod, ang satuyang board president Director John Paul Santa Ana. Yan, good morning, sir. Morning, Tabi, sir. Ayo, board president, live na po kita sa DWNX. Kaibanta po ang spokesman kan Casureco 2, Mr. Rener po Pabukay. Ako man po si Radyoman Manny Basa. Director. Hello, good morning po. Ay, good morning. Live ka na po, Tabi, Chief. Sa programa kang Casureco 2, ang satuyang kooperatiba sa radyo. Nyaon duman si Public Information Officer, Mr. Rener Pupa Bukay. Kami po dito sa DWNX. Ako po si Manny Basa. Good morning po. Sa muyang PIO kay Rener Bukay, asin po kay Manny Basa. Good morning po asin sa mga nag-imenyog na mga member consumers and Casureco 2. Makinaaga po sa Gabon. Morning po. Okay. Sir, may bisita po kita ka nakaaging ano yan, simana or ini pong nakaaging aldaw. Siguro po ika na po Tabi, sir, ang mag-introduce kang naging bisitang opisyal kan Casureco 2 and ano po si naging resulta kan urulay sa lado kan Casureco 2. Kansod ma po, may naging mga bisita ang Casureco 2 sa siyudad ng Naga sa main office. Delegasyon po sa National Electrification Administration headed by Administrator Almeida, asin po ang mga Deputy Administrator. Kaibanan niya po. Nagbisita po sila sa Pirang Kooperatiba sa Bicol Region, kabali na po ang Casureco 2, Casureco 3, Casureco 4, asin po ang Albay. Iyo po, Tabi. Naging bisita ta po si Administrator Almeida, asin nagkaigwa po din dialogo sa board and management, asin po sa mga empleyado kan Casureco 2. Okay. Sir, ano itong mga points o agenda na pwede pong ipaabot sa publiko sa mga paraantabay? Ang naging aktibidad po ito, iyon inat ang magkaigong dialogo na asin mahiling actualmente kan sa tuyang administrator ang sitwasyon digdi sa mismo sa kan mga electric cooperative kabalian Casureco 2, maaraman kung ano ang mga pangangaipuhan kan Casureco 2. Kaya po sa muya pong dialogo sa pamayo kang NEA, may mga nahaman po kaming pag-uhulay na dakulang tabang sa kooperatiba. Inot po si mga tugon kan sa tuyang administrador na dapat sundon. Pangadua po si pangangaipo kan Casureco 2 na matatabangan po kang NEA na nagtaon na po mismo ng asigurasyon ang NEA administrator na itatao si pangangaipo kang Casureco 2, lalong-lalo na po si hinahagad na loan kan Casureco 2 hali sa NEA na i-grant po sa Casureco 2 tangani pong makatabang, mas lalong makatabang sa operasyon ng Casureco 2. Okay. Ipo, dakulang bagan tayo, sir. Ini pong pagbisita ni National Electrification Administrator Mr. Antonio Mariano Nani Almeida. Tama po, Tabi, Almeida. sir? Yes po, Nani Almeida. Okay. Po, paano po masisimbagan, pig-aram niya si mga problema and ano ang
proseso kay ni tabi sir para maaraman lang kang mga paraan tabay. Inot po, naaraman ni Almeida na kaipuhan po ang Kasurikudos ang inaapod na working capital, 1 month working capital na dahil nakukumplay kang Kasurikudos sa NEA, minuli po ta pagkukulang ng fundo kan Kasurikudos, minuli sa mga inagihan na kasakitan, nagkan pandemya, kasi mga bagyong pirang taon nang nakaagi, na medyo naubos si mga savings ng Kasurikudos, kaya po medyo naapektuhan si Satuya ng 1 month working capital. Alagan po na kita mag-hadit dahil current to current po ang pagbayad ng Kasurikudos sa mga power supplier. Sunod po, itong inaprumahan po ng CAPEX ng General Assembly, nag-asigura naman po ang Satuyang Administrator na tatabangan ng Kasurikudos na maaprubahan sa NEA asin sa ERC ang Satuya po ng capital expenditure. Minhuli po ang implementer ng CAPEX ng Kasurikudos magpuon pa kang 2013 dayon po hanggang ngayon dahil pananggad na update. Kaya po sa tabang po ni Administrator, maaprubahan ang bagong CAPEX kan Kasurikudos. Asin po, may mga nagkaigwa pang dagdag na informasyon na tatabangan kita ni Administrator Nani Almeida sa tabang man po kang kongresista kang partido si Congressman Quintibilla na mabugtakan po ng fundo sa General Appropriation Act ang pagpakaray po kang linya kang tinambak to si Roma na mapagayon po ang voltahe kang kuryente, makonstruct po ng 69 kV line, makonstruct po ng substation sa Banwaan ng si Roma. Yan man po duman sa dialogo ang mga technical kang NEA na nadeterminaran po si kantidad na kaipuhan kan pag-construir kan mga programa pong ini sa Banwaan ng tinambak po si Roma. Wow, good news yan tabi Board President. Talagang Kasureko alone dahil man po kaya na i-improve magayon ko taan mga tinampo kundi may mga bukid na parte. So nakula po kaya si kantidad na kinakaipuhan. Mga pera po ang estimated budget diyan tabi sir. Basta po si totalmente po na inaprobahan kang Kasurikudos na si sa EPP sa annual procurement plan. Tapos ito pong sa kaning ni plano hanggang 2025 and 26 na pagpakaret po kan mga linya inabot po ng 400 million. Dakula. Natatabangan kita ni Administrator Almeida na ma-alokaran ng fundo. Iba po ang mga ibang kongresista. Ayo, gusto sabihin sir, bako lang saro, igwa pang pwedeng magtarabang na mga Adakon po kaya itong mga proyekto anong saro-saroon pamayos dahil katugod sa presente si listahan. Nakulaan kong bagay na ang fundo para sa mga proyektong iyan mailaog sa General Appropriations Act Tagaa. Okay. Iyo po, tanapon pa lang po ang taon. Anyway, dakulang barata po yan and feedback lalo na dyan sa mga taga-partido. Hindi pong pasiring sa tinambak area, si Roma, asin iba pa. So, tabi sir, kumusta man si assessment kan bilog na pagbisita ni Administrator Digdi sa Satuya? Ano po? Si assessment tabi sir, ano yan, okay man po, mayo man pong problema sa pagbisita? Si assessment po kan Satuyang Administrator sa pag-abot sa masid niya sa kooperatiba. Ang nagkaroon po nga ni si Administrator sa iyang deputy na maging pangarugan ang Kasurikudos sa pagpresentar kan kooperatiba. Ito pong naging gawi kan Kasurikudos sa presentation kan mga datos kan kooperatiba. Inhulitan naging malinaw si presentasyon kan management na ugmaan sa Satuyang Administrator na kompleto ang datos asin madaling maintindihan. Kaya po nag-instruher
an administrator na dapat arog kanian ang pagrepresentar kan lambang electric operative. Kaya kung magiging panalmingan si ginibong presentasyon kan Kasurikodos dahil po iyon na po ito ipapasunod na paagi ning pagpresentar kan mga datos. Wow. Congratulations, Tavi, sir. Siguro yun ay inisipig sasabi mo na magiging transparent. Transparency ang sa imong liderato bilang board president. Yes po, Sir Man. Open po ang samuya ning opisina sa paagi po ni Mr. Emer Bukay na kung may mga kahaputan asin kung anong mga impormasyon na dapat maaraman, yaon po ang pagsimbagan samuya ning information sa officer. Asin po kung may oras ka mo na mag-contact po sa kuya as board president po, bukas po ang sa kuyang linya, ang sa kuya ang komunikasyon sa social media, mag-message lang po kamuta sa kuyang sisimbagon. Okay. Tabi, board president, as in chief. Baka may dagdag si kasamang Rener. Sir, baka may karagdagan ka pang kahaputan kay board president. Tabi, Radyo Manmani. Okay na. Malinaw mo as in detalyado po si Gabos ng mga kaipuhan maaraman kan sa tuyang mga member consumer owners. Yan. And pasalamatan ta si Director John Paul Santana sa tuyang board president. Yan. Perming ready. Nagki-coordinate kita kasubanggi automatic ang simbag. Mayong problema. Yan. Kaya magayon ang leadership sa paagikan sa tuyang board president and sa pag-iriba niya sa unta direktiba kang Kasureko 2 yan dito man paglingawan ang iba pang mga board of directors yan kaya nagpapasalamat kita sa tabang kan sa tuyang unta direktiba sa manehemento and syempre sa gabos ng mga empleyado as in mga member consumer owners kan sa tuyang cooperative. Yan, thank you kay Director John Paul Santana sa tuyang board president. Board president, salamat po sa oras. Salamat po. Good morning. Good morning. Okay. Yan po ang sa tuyang board president kan Kasureko 2. Board president John Paul Santana. Ano rin daw kita makakaiba sa vlog niya, Sige, maisip ka din content na pwedeng karakanan man lang to ang gusto ko duman ayo karakanan mapapalabang ka kitiptanon tayo Radyo Manmani may ka magsuba-suba dyan pambira. So yan dyan po sa mga kumbaga dukot ka dyan sa baba, mahiling mo dyan ang problema. Tabi kan Kasureko to saka ang gusto kong manamitan itong hamlian kailang may sarong party duman na baad kung maglangkaw so dapat maglangkaw yan naara kita sa mga hamlian yung man lang habol ta kapara inom kang maray pambira ka man. Matindi man ang description mo sa kuya. Nag-iinom tubig. Ayan, sa vlog, picture man lang. Malay, pakataas ka to, dahil naman nag-iirinom. Party na yan kang i-restoryahan. Sana all. Baka lamang makaiba kita sa vlog ni Chiptano. Dahil ka kaya nag-abot kan pizza 30 Ay, igwa. Hindi ka man nag-imbitar. So yan, thank you kay board president isunod na si mga kuyan mo dyan accomplishment as in mga announcement yan, paabutan taman ning pag-antabay ang iba pang mga members kang Junta Direktiba kang Kasureko banggit yan. Saro-saroon ta na. Sige. Si Roma, si Director Del Moro, Tinambak, si Director Abiog, yan. Director Alex Abiog. Kalabanggan, sa tuyang board president, Director John Paul Santana. Bumbon, si Director Borja, yan. Ang dating mayor, Bumbon. Magaraw, syempre yaon din si Director Hermie Ojada, Raymond Hermie Ojada. Yan, Kanakman, si Director De Castro. Yan, Wilson De Castro. Ito yung director dyan sa Kanakman. Siyempre, ang director kang
Minalabak si Director William Basmayor, and kang Milaor si Director Pabines, si Ma'am Gay. And syempre sa Pili si Director Chang Coco. Sa Naga, ang Naga sa District Director si Director Malu Rosing. And sa Naga North, ang director dyan si Director June Cornelio. Yan. Mga hobby ng mga direktor. Yeah. Correct. Kuya June Cornelio. Kuya. Kuya June. Good morning. Good morning sa Sendo. And syempre sa tuyang acting general manager na hobby man sa tuyang acting general manager si Engineer Edgardo Arpeamate. Sa kabos na mga nag-arantabay kaya may mensahe sa tuya ko niyan. Mga empleyado, mga department heads, department managers kang Kasureko to, supervisor, section heads, yan, syempre ang mga rank and file employees. Nagtatrabaho sindangon yan, nakaantabay sa Tuya Tabi Radyo Manmani habang nagtatrabaho. Yan, makusugod ang radyo ninday. Kaya lang baka sa sobrang kusog din magkadarangugan. Sa tama lang. Tapos sa tama sana. Mag-focus lang sa trabaho. Para di magkaigwan ng ribalaso. Yeah. Diyan sa Tinambak. Good luck ha. May good news sa Tinambak. Good morning pala sa pamilya Bilarde. Kikagawad Oming. Tapos kay Kapitan Bilarde. Diyan po sa Partikan Tinambak. Sige. Parati nag-antabay. Nag-antabay sila. Good news itong bareta kan sa tuyang mahigos ng board president. Yan. Kapitan Roel Bilarde. Good morning. Yan. Daradakula palang Tabi Radyo Manmani. 400 million. 200? Ay, 200. Tuna ko 400. Maabunar kita kaya. Times 2 ko Okay. Tingin kita makuha ng 200 million. For approval sa General Appropriations Act. Baka lamang makabali. Bahala na mga congressman, mabuhay ka mo, mga representante kang Camarines Sur. Sailing ko, automatic yan. Sa implementation sa Tuya. Yan, para at least masimbagan si Pangaipo kan sa Tuyang mga member consumer owners. May improve ta ang sa Tuyang, may improve ta pang maray ang serbisyong tinatao sa hindi sa duwang banwaan na ining Tinambak asin si Ruma. Basado nga isa sa imo pong assessment, inspection, dito dipisil pero pigpapatama sana. Kung ano anyaon para pumatawan in serbisyos kan kuryente an sa tuyang mga kababayan dyan. Pero itong kakulangan, yun na to ang pigkakamada. Yan. Tama. Katabi radyo man. Yan. Good luck sa Kasureko 2. Speaking kang kamada, sige, kamadahon sa na mga record. Karamadahan na yan. Nagaro din. Tapos din sa tuyang report. Ma-meeting kita ko yan. Next program. Magkaigbi ka lamang sa tuyang opisina. Pero sige po. Sige po, mga kasama. Padagos po ang programa kan Kasureko 2. Go ahead. Okay po. Tabi. Si gusto pong mag-access kang sa indang babayadan sa kuryente, sa paagi po kang online bill inquiry, i-type lang po ang online kasureko2.com.ph. Yan. Si mga naghaharapot, may nag-indi sa kuya kang nakaaging aldaw, garo 3 o 4 na senior citizen. Pero senior citizen sinda, may sa diri sinda mga apartment Tabi Radyo Manmani. Katigbabantayan ninda ito daang naghali na tenant duman sa indang apartment then nagbayad sa kuryente. Nagpapatok sa to. Kung paano ma-monitor kung nakabayad na o dai pa ang mga nag-arkila sa indang mga apartments mayaman ini may mga apartment. Tinabangan ta sa paagi po itong pag-monitor kan babayadan ining online.kasureko2.com.ph kung may bill na po or nabayadan na malagman yan duman Tabi Radyo Manmani.
And dakulang tabang da ini kung igwa pa ning saro pa sa kahagadan ninda itong online payment ano. Pero sa tabang po kayo ng mga kapartner ni Kasureco tong mga bangko, pwede na kita magbayad ano sa paagi kang online banking transaction or duman sa GCash, Maya, EasyPay, as in iba pa po mga partner ni Kasureco to. Yan. Yaon man dyan si SM, si Save More, yan, naipaliwanag naman yan sa Inda. And syempre, itong pagsagibutan ng PMS, ano, permi po yung ginigibuta every Thursday, Tuesday and Thursday, hindi sa main office kang Kasureco 2, every Wednesday, igo kita dyan naka-schedule sa Pili, every Friday sa Calabanga, every last Wednesday of the month, ano, dyan sa Tinambak, ano po. Iyo po yan si Satuyang PMS, ano, pre-membership seminar. And si Satuyang mga accomplishment, ngunyan na si Manang ini, bali po, nakabali sa Satuyang accomplishment itong tigtrabaho kang nakaagi pong January 27, 2024. Itong schedule kang NGCP, ano, power interruption, dyan sa North area kang Kasureco 2, kabali po ining portion kang Naga City, dahil kabali po sa Naga Tinambak 69 KB line, ini pong tig-supplyan po, ano, kang Naga Tinambak 69 KB line, ining 20 MBA na yaon sa San Felipe. Kaya mahiwas po si sakop kang power interruption, courtesy kang NGCP, kang nakaagi pong January 27, 2024. Pero ang kagayunan kayo ni, amay pong naibalik si kuryente, ano, lalong-lalo na hindi sa portion kang Naga City, ano po, as early as 4 PM naibalik na si supply kang kuryente, and natrabaho po kang Kasureco do si mga dapat trabahon, si mga target na kaipuhan matapos sa duration po kaya itong NGCP power interruption. Nagkaigo kita ng corrective and preventive maintenance, ano, dyan sa San Felipe 20 MVA power substation ta, and nagkaigo po kita ng maintenance man sa 5 MVA dyan sa Tinambak, and nagkaigo kita ng clearing, ano, and syempre corrective kaya itong mga correction, ano, kang gabos sa mga hotspot, ano, dyan sa may San Felipe power substation ta, line maintenance and clearing of power line corridor, ano, dyan sa may Kalabaan kang Pakul, ano, pondo man sa may Caceres Heights, pababa po hindi sa San Felipe, and Peña Francia Avenue, ano, nakulo na pong mga kahoy dyan sa may atubangan kang Discuss na nakakatama sa linya kang kuryente, hanggang po hindi sa may Bagong Bayan Sur. Yan, ikaw kitang tiglinigan dyan na mga linya kang kuryente and line maintenance, sa gibot na dyan. And nagkaigwaman kita, tabi radyoan manining installation kang mga and pagpapatindog, ano, kang mga poste, ano, kang kuryente along Tinambak going to si Roma, ano, clearing of lines, kabali po yan sa natrabaho ta. And hindi sa may portion kang Magaraw, po Santo Tomas hanggang Montserrat Magaraw, na nakapatindog kita dyan ng 8 poste, ano po. Kabali po ini duman sa relocation ka mga poste affected by road widening project ng DPWH. Yan, siguro by next schedule ta, ngunya na bulan na schedule ng power interruption, ngunya na bulan na February 2024, another, ang target po kang Kanaman Magaraw, nakaulay ta ang in-charge kay ni ang OIC, supervisor kang Kanaman Magaraw sa Engineer Palino. Ngunyan dang masunod na schedule ninda, o baka makasabay naman kita kung igwang NGCP ng power interruption, ang target po ninda nasa more than 20 na mga poles, ano, mga poste na mapatindog, ano, and after kaya masagibo na sinda ng paglatag man kay itong mga wires, ano, as in iba pa pong mga electrical hardware materials para mahali ta na itong mga poste na yaon sa tahaw kang tinampo dahil pinahiwas po, ano, ang DPWH ang tinampo, normal 20 po, nasa tahaw na yan, delikado na, asard na po yan sa gabos ng mga nag-aaragay dyan, lalong-lalo na kung di kabisado ang linya, ano, baka mahiling si poste na yaon na sa tahaw dahil may iwas na po si tinampo, ano po. Yan, okay. Nagkaigwaman kita ng pag-rebay kang
broken crossarm po, putol ng crossarm, and nag-rebuy kita ng busted transformer diyan sa may barangay Paolbo, Calabanga. Ano, kabali yan sa mga natrabaho tabi Radyo Manmani. And syempre, pinaka-highlights ko niya na si Manang Ini, itong pag-abot po kan sa tuyang NAIA Administrator. Ano? Si NAIA Administrator Antonio Mariano Almeda. Yan, tabi Radyo Manmani. And kailin ko, ngunyan, naglilibot pa siya sa ibang mga electric cooperatives. Ano? And after kaya may meeting sinda sa gabos ng mga association, ano? Kang mga electric cooperative in sa Bicol region. Okay. Ayun. Yan. About sa brownout, may nagahapot digdi tabi. Ikaw kita kaya, nilalauman nyo yan na weekend, pahingaloan mga paraan tabay. Okay, weekend, mayo po kitang nakatalaan ng pagwara kang kuryente. In GCP man yan or Casureco 2. Pero kung igwaman, nagkaigwaning problema sa indong area, ipaabot po tulos sa tuyang mga hotline numbers, Casureco 2, para at least marespondihan ta. Gustong sabihon, unscheduled power interruption yan, or day naka-schedule, or day inaasahan na magkakaigwa ng problema ang supply kang kuryente sa indong lugar kung sakali magkaigwa ng pagwara kang kuryente. Ano po? Yan, mas magayon, tabi Radyo Manmani, na apudan ta itong mga hotline numbers. Dakulang bagay po kaya si importansya kay ini na makaulay mismo nindo itong sa tuyang in charge o kaya si complaint officer na naka-duty kayan aldaw na yan. Ninhuli ta kaipuhan po si detalye, inot na inot ang hinahagad, si pangaran, si kumpletong address kung may reference, tapos itong sa inyong cellphone number, si cellphone number nindo na inapod, siyempre iyon na po ito ang gagamito na reference man. Daigo kayong mga pagkakataon tabi Radyo Manmani, yao na po sa location si crew kang sa tuyang kooperatiba, pero di nakukuha itong harong. Yan. Ang nilaag kaya pala na reference, haran nida sa mangga, dakulang mangga na may kotseng pula. Ngunyan, kasi pag responde kang crew, naghali naman si kotse, ikadakol mangga, di nakukuha siya. Kaya iyan po ang importansya kung taano po tayo nagkukulit kita na kumpleto pong detalye ang dapat itaota. Dapat tama si detalye. And kung ang reference dapat din nahali, pinaka-reference mas magayon itong kulay kang gate, harani nga sa chapel, kung harani sa chapel, may tindahan nga ang pangaran nga araw nga kay ni itataota si pangaran. And syempre, kung sakali man may mga pagkakataon kay na dawa may cellphone number, pagyaon na sa laog ang harong, di na nakukontak. Yan ang kadipisilan po kang sa tuyang mga complaint officer and si technical personnel po, si crew na re-responde kung may problema. Maray kong one block, whole block tabi Radyo Manmani, madali, nagkakatira po ang nawawaraan ng kuryente. Pero kung pasaro-saro po, medyo nadidipisilan po kita kaya. Okay. Mayo naman po digding concern. Tigihiling ta. So sa pagbayad, gabusman available ang pigtry ko ang EasyPay. Magayon, magayon. Maski halangkaw ang kantidad, pwede. Kaya nga ni easy. Very easy. Babang pala na kundi ka EasyPay. Very busy. Ang spelling po kang EasyPay, eagle kakakat, tapos pay. Yan, baka mapasala mas madali dahil sa easy. Easy, ang pangaran pa lang EasyPay. Okay. Easy na ngayon. Ikaw nag-upload nagpapaabot nin concern. Sige po. Concern consumer. Permida busy ang line kan Casureco 2. Siguro sa kanaklan nag-upload paano maka-upload nin emergency call? Halimbawa. Okay.
Hilingon ta si hotline number. Minsan ba kaya may kasulo need an kasureko to or lang kung may kasulo, automatic na po ang BFP na direkta pong apod sa kasureko to. Pero kung concerned sa laog, ano ang sistema? Yan. Ito po kayang hotline number. Saan na location niya, Tabi Radio Manmani? Naga City? Kumbaga concerns consumer lang. General question ini. Okay. Sa gabos po na mga member consumer owners na nagtatry po mag-upload duman sa mga hotline numbers kang kasureko to, na minsan nagkakaigwaning pagsarabayan kay pag-upload, nagsasarabayan sila mag-upload, talagang kung si mainot, siyempre iyong may entertain ta. Yan. Tang mga hotline numbers ta, araw kaining sa Naga, ining 0933-868-4763. Yan. And landline ta sa Naga, 205-2900. Minsan nasarabayan Tabi Radio Manmani na aurapod. Araw ka itong kang nakaaging aldaw, nagkaigwaning emergency talaga. Tama man si observation. Pag sarabayan na po, kung disay po sinainot na makalaog, siyempre iyong makakaulay kan sa tuyang complaint officer. Yan. Dito talaga halimbawa, hindi sa tuyang hotline numbers, ining 0933-868-4763 sa Naga City, may mag-upload lang po dyan sampulo ning sarabayan. Normal po, kung disay sinainot, ayun man itong entertain pang inot. Iyon ang na-encounter Tabi Radio Manmani. Minsan, iyan sampulo na yan, halimbawa na maraming kuryente, hindi sa liboton, ayan sampulo nag-arapod na yan, gabos man lang yan Tabi Radio Manmani, taga-liboton. Yan, may mga pagkakataon na araw kayan. Pero, tig-igibuhan tang paagi, tig-adalan Tabi Radio Manmani, na magkaigwa kita itong call center type, na pag receive ka mga calls, gusto sabihon, may designated na kita na nagka-copy ang mga masimbag po ng telepono. Iyan, para at least madagdagan sina-accommodate. Araw mo kaya, sa 120,000 ng mga member consumer owners sa Tabi Radio Manmani, sa enterong kasureko dos, may mag-upload lang ganing 20 o 10, hindi sa mga hotline numbers normal po may day kita ma-accommodate. Pero nag-iisip po ng paagi ang board and management kang kasureko dos para at least masimbagan po ining mga concern na ini, dahil may mga pagkakataon talagang day po kinakaya sa tuyang mga naka-duting mga complaint officer na masimbagan po gabos or maapudan direkta, dahil minsan may kaulay pa, siyempre malaog na naman si calls. Igorigdi na huli kan manpower problem kan kasureko to, lugod na i-take up sa meeting with Administrator Almeda ang nasambit na problema. Baka pati budget kan personnel madagdagan ta. Dahil may kay kita may ratio Tabi Radio Manmani na kay po ang sunodon. Kaya tig-adalan kan sa tuyang management and board kang kasureko to, kung paano kita makakadagdag ng empleyado na day na-apektaran si ratio. Kaya puhan ta kaya day kita pwede magpara-hire din kadakol-dakol na mga empleyado, dahil maapektaran man si sa tuyang performance kayan. Pag-abot man sa tuyang bulan-bulan na kay puhan masunod na standard. And sa hiling ko, daw mag-hire kita ng kadakol-dakol, halimbawa mga 20 o 50, sabi ko nga kasubag, example ko lang 60,000. Hindi lang sa Naga City ang consumer may mag-upload lang din ng 50 din sa Rabayan. Kung 20 sa naka-duty may mamimis talaga kita Tabi Radio Manmani. Correct. Kaya iyan, example talagang may mga day kita ma-accommodate dahil first come first serve po ang sa tuyang papasunod, taday talaga kayang i-accommodate kung sa Rabayan na mag-aapod sa tuya. Sa roman sa pigihiling ta dyan, kada barangay may mga contact person kita, o pwede sa mga barangay officials o barangay kagawad, kada zona yan, na iyon na lang ang may direct na linya
o communication sa tuyang kooperatiba para at least ma-accommodate ta kung may mga emergency sa indang mga barangay. Okay. So yan po, meaning, ang ganyan na taon, baka may mga development ang arog kayo na problema kan Kasuray Kuto. And siyempre, may mga improvement yan para po mabawasan na ining brown out. Although, ang sabi ba ganito, talagang pag nagkakaigwa po nin trabaho, dahil pwedeng may kuryente yan. Ma-brown out po, ma-brown out yan, tabi kasama nga Renero. Yes po. Okay. May naman siguro? Mayo na. Uli-ulayan tang expansion kan mga accomplishment na yan. Tabaka agihunta sa news, mas exciting. Lalo na pag-arog kayan na may ang halanuhan medyo ko yan. Iyo. Itao mo sagot ako. Pasensya na po ka mo. Ako ang mga lalong-lalo na si mga nagdadalan sa live. Kay Puan to talagang live kita kung medyo kay Puan mag-propose, mabarita kita. Babaritaan kasi. Today man sa gabus na oras, marayan sa tuyang pagmati. Tao lang tayo. May puso't damdaming nasasakta. Ano iba naman pala niya? Pang-Valentine na to. Pang-Valentine. Pero may hugot ka man. Arab ko ang namamati ko. Namatian man ni Ian kang mga nakaaging aldaw. Pambihira. Tanag-hirilingan kami. Mabublay. Dahil pati nakabali sa mong ko yan. Mga sistema digdi kaya tamay mati-mati ang paghuna pati may patrabaho man idi sa opisina may tamay nadadangog man nag-aaral ay background man babang pala ng background background na ito pala si nag-abo may pahabol sa rate mantinido ba parehas lang. Ayun niya ni January, maigat ang problema, mantinido ang sa tuyang natari pa sa kuryente. Although may paglangkaw ning kadikit na sintabos, talagang minimal na maraya dahil nga ni pirang 10 centavos. Dahil nga 10 centavos. Iyan mga kadikit na paglangkaw, pagbaba na yan. Binabasehan yan siyempre sa national level Yan. Dahil kapot kan Kasuray Kuto. Yan. Kumbaga, example dito, may pirang minuto pa man kita. Nagbakal ka ning dulce sa tindahan. Correct. Kung ang kantidad kang dulce nga is piso sa tindahan, syempre, ipapabakal mo man yan kung ikaw nag-retail ka, nagsaod ka ngayon sa dakulang grocery, tapos may tindahan ka. Syempre, kung pera si kantidad kang binakal mo duman, man si kantidad kang pabakal mo duman sa mga suki mo man sa imong tindahan. Taday ka man pwede magpabakal ning piso si bakal mo tapos ipapabakal mo sa mga parokyano mo. Sa lapi na lang. Kaya iyo bagay ka sabi ta, kung pera si bakal ta kan sa tuyang kuryente sa tuyang mga power generators. Iyo man lang po yan si pinampasa ta duman sa tuyang mga member consumer orders. Kung mag-ulan o maglangkaw sinda kasi presyo ang bakaltang kuryente, normalmente po malangkaw man sa tuyang power rates. Correct. Garayan bagas. At may tindahan duman sa kuyenta, residensya. Ay, may tindahan ka. Pag ang bakal grocery. Sadit lang. May sorsiripan. Pag ang bagas binakal mo ning sarong sako, nag-range kaya yaning 57 na ang pinakababang bagas. Pag nabakal mo nin mahal-mahal, madagdag ka man piso. Alangan man. So yan ang example. Pero ang Kasuray ko may dagdag ng piso. Ayo, linawon tayo. Pero ang sa bagas kaya biglang piso siya. Masakit ang pagdedeliver siya. Siyempre si transportation. Kung minsan nga gusto ko na lang pasanon ang sarong sakong bagas. Kaya man yun naman sa U-Box kang Inmax. Ang sarong sakong bagas, kaya yan sa U-Box kang Inmax. Grabe mo na. Digdi sa atubangan, pwede. Pero dahil na po yan dadarahon sa Baguio ang bagas. Tako yan. Dahil magkakayan.
Okay, anyway, simpleng example, nag-antabay. Thank you sa gabos na nag-antabay. Talsigan pamati man kang mga parantabay ta. Deta na saro-saroon. Okay, clarification. Sige. May pahabol. Ito pong di nalulugi si Kasureco. Kung ang pabakal ngayon ang bakal indo piso, tapos ngayon may lamang ngayon kamong napapaduman sa operation expenses. Ang Kasureco to kaya may approve kitang inaapod na DSM, Distribution Supply and Metering ta, na aprobado po yan kang ERC. Automatic na po yan ilalaog duman sa satuyang power rates, which is nasa 1 peso and 42 centavos. Iyo po yan si monthly pong ginagastos kang Kasureco to pag-apod sa operation expenses. Ano po? Yan na dyan si pampasyonlo sa empleyado, si pambakal ng mga poste, si mga materyales, at iba pa po na ginagamit sa pang-aral daw na operation kan sa tuyang kooperatiba. Mayo man po yan duman sa tuyang generation cost o generation charge na pinapasa, which is iyo po yan si pass-on rate. Ano po? Yan. Nagangalas na siya kung kung piso ngayon si bakal nindo, anong ngayon piso man si pass-on nindo, di mayo lamang ngayon ka mong pag-sustainer sa operation. Tama man, di observation. Pero example, ano sabihin, igwag kitang di kita pwede magpalangkaw kasi napapaduman sa tuyang operation. Yun si approve kang Energy Regulatory Commission na 1 peso and 42 centavos po per month po. Okay. Yan. Naka-standby po ang programa kan Kasureco to. Ano? Okay. Yan. Gawa pa? May na? Okay na ako? May na. Okay. Sa ibang pahabol, ipapasa na lang po kay Mr. Rener Pupabukay. Yan, belated happy birthday Giraray. Thank you. Po yung partner. And si Rimba dyan sa Kasureco to, mapo ng misa. O nagpupuna? Nagpupuna. Okay. Masa luwas kaya. Yan, okay. Thank you sa AMJ Interactive sa pag-assist sa tuya, sa Matabi Radyo Manmani sa pag-iribat sa technical. Yan, dyan sa DWNX. Siyempre, sa kabus ng mga member consumer owners, sa tuya naging bisita, si Director John Paul Santana, sa tuyang board president. Sa kabus po nag-antabay niya ng mga member consumer owners, salamat po sa oras. And siyempre, sana po magpadagos-dagos at sa inyong suportang tinataos sa tuyang kooperatiba asin sa programa kang Kasureco 2 iningan sa tong kooperatiba. Sa ngaran po kang manahimento kang Kasureco 2, sa pamayo po kang sambuyang Acting General Manager Engineer Edgardo Monte, and syempre sa Junta Direktiba kang Kasureco 2, sa pamayo kang sa tuyang Board President Director John Paul Santana. Hindi po si Rener Pupabukay. Thank you po and God bless po sa kabos. Mabalos po kan sa indong pag-antabay. Digdi po sa DWNX niyaw po sa tuyang pag-iriba. Mabalos man kay Board President John Paul Santa Ana kang Kalabanga. Yaon si Brother Ray Gomez ang samuyang technical staff. And ako man po ang sa indong lingkod sa paagikan serbisyo publiko tayab with Kasureco 2 ang sa indong Radyoman. Ako po si Radyoman Manny Basa Tatak Aremen Radyomon Nationwide. Kahit pa ilan man dinadara sa indo kan Kasureco 2 Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM, Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Maantabayanan sa oras na alas 9:30 sagud alas 10:30 din aga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sarong regular na programa kan Kasureco 2 na may obheto na makataong giya sa mga parantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor gamos na kalakawan ka sa tuyang kooperatiba ng kuryente, partikularmente ang bagay na mataong kadiyanan sa maray na iribahan sa lado kan sa tuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureco 2 asin kan manayamento mga kasama sa tuyang makakaibanan si Senyor Rener Pupabukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba.